Nɛy rɛ yɛ kɛ nhiam, ruac ɛ bä kui̱n yɛ gua̱a̱th ɛmɛ, ruac gaat Nuääri tin te rɛy wec kä Gambela tëëkɛ lɛr mi go̱r kɛn lɛr kɛn nɛy tin kɔn ti la Nuääri tin cieŋ kä Gambela kɛn nɛy diaal kɔn tin te wi̱i̱ muɔ̱n ti go̱o̱l tin diɛɛr kɛ tëk nɛn tin kɔn te kä Gambela. Ɛ jɛn lɛr dan ɛ go̱r nɔ bä nyuak ɛ yɛ kɛɛl. Gua̱a̱th ɛmɛ ca gɔ̱r ɛ ram kɛɛl kä gaat Nuääri. Ɛ jɛn inɛnɛ. Nuääri mi ca ku wee te wec kɛ mal. Ɛ jɛn gua̱a̱th ɛ la ka thuɔ̱kɛ näk thi̱n ɛ lɛm lɛm. Kɛ ɣöö la cua wukɛ näk kɛ kua̱rkiɛn i̱ bi kumɛ jɛ thuk. Amäni bi tuɔɔk ni dual luaac bi cu liŋ ni ɣöö ɛ raan ciɛ ŋak. Nuɛrɛ kɛɛl wuni kumɛ ciɛ luäk mi gɔaa kɛ ɣöö bi duŋdɛ wä cuɔ̱ŋ jɔk ŋutkä. Nɛmɛni mi kuën yɛ mɛ ruac mi ca gɔ̱r lo̱ jiök ni gaat Nuɛri ni ɣöö nɛnɛ. Mi tëëkɛ riɛk mi cot la rɛy wec kä Gambela la ja guic kɛ thok duël kɛɛl la dhɔr danɛ cɛ tuɔk thi̱n kä ruaadɛ ba guic ni ɣöö ɛ jɛn dhɔr mɔ. Alo ba gui̱ni jɛ dhɔr mɔ cɛ tuɔk thi̱n ca Nuɛr ca näk bar ba lar ni ɣöö ɛ kɛn ji̱ dhuaar mi bi guic ɔnɛ. Kä bi kumɛ bä ba kɔn gaat Nuɛri kiɛ Nuɛr community kä Gambela ba jɛ cu ɣöö kumɛ ɛn ɣöö kua diël kɛ gaatkun. Ɛnɔ. Luäk ɛmɛ mi ca thop gua̱a̱th ɛmɛ gaat Nuɛr kɛn ɛmɛ. Luäk ɛ danɛ cɛ thop. Ɛ jiök ɛn kɔn inɛnɛ. Ala wi̱dan a cia duth kɛ kɛl. A kɔn cia duth kɛ kɛl ɛn ɣöö ci mal cɛ ben. Ŋäc kɔn di kɔn la̱t kɛ rut in rɛy wi̱dan kä Gambela. Ɛn ɣöö bi wi̱dun ba tëë gul gulä. I̱ ci mal cɛ ben pek in kɔ ca wä ci mal cɛ ben. Nɔmɔ cɛ i̱ bi naŋ in i̱ kɔ la Nuɛr tin te kä Gambela. Bɛ thuk ni yɛ. Mi go̱rɛ gua̱a̱n ɔ dee naath dee kɛn tekɛ kɛ mat kɛ liŋ kamnikiɛn. Ɛn ɣöö bi ba cu ci mal cɛ ben mi na cu jal wi̱i̱n ni gua̱a̱th nɔmɔ ciɛ cuɔ̱ŋ. Gambela yɛn ca inɛk thil ram mi diɛɛr kɛ tëkdu ŋäc ɛn ɔ ti kɔn i̱ ti ŋuan ti ca yi̱k ɛn ca kɛ bath. Ŋa mi diɛɛr kɛ tëkdu ɛn thil ran. Kumɛ Gambela cɛ diɛɛr kɛ tëk ɛn ni tëk ran cɛ diɛɛr kɛ jɛ. Ci li̱w ci li̱w jɛn na tuɔɔk. Raan kä ruaadɛ jɛn bi guic ɔ kɛ duɔ̱ɔ̱p daan dee rɔɔdɛ gaŋ kɛ jɛ kä Gambela. Kɛ ɣöö dämuɔr mi cɛ ji̱ gaŋ, dämuɔr ni kuayl dap kɛɛl mi cɛ ji̱ gaŋ cɛ ti diɛɛr kɛ tëkdu. Dämuɔr ɛ Nuɛr daan ti yɛn kɛɛl. Ci gui̱ni jɛ ni wä ram daan ca dap kɛ riɛm kɛɛl i̱ jɛ la jɛ ram daan la ŋa̱t idu jɛ ram daan la dämuɔr kiɛ nyimuɔr kiɛ guur kiɛ mamadu. Ram mi cual i̱ Nuɛr ɛ gan muɔr ɛ nyimuɔr ɛ guur kɛ mamadu. Deri ti ni tëkdɛ deri cuɔ̱ŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p daan dee tëk kɛ jɛ. Ci bi gui̱ni ɣöö ji̱n kɛ ɣöö ti kɛ ram mi gaŋ i̱ kiɛ ti kɛ gɛŋ thil riɛŋ bi tuɔɔk kä ji̱. Ɛn ɣöö ci diɛɛr kɛ tëk nɛɛni kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö jɛn daan tuɔɔk ɛ tämɛ ti kɔn i̱ da̱ŋ dee ti ca yi̱kiɛn bath ɛ Gambela. Cäŋ a duɔ̱ɔ̱r thilɛ mi riet kɛ cäŋ a kɛl. Jɛn kualɛ jiök ni yɛn i̱ kɔn la Nuɛr ɛn ɣöö cua guic ɛn ɣöö i̱ ca wä ci mal cɛ ben bia ci wä ci mal cɛ ben. Mal dee ben i̱ dee kä na̱k kɛ ni yɛ. Mal diɛn dee kulɛ ben ɔn. Mɛn run rialikä bɛ carɛ ala run cikɛ kɛ run kɛ go̱o̱l. La ruɔ̱n yɛ thaar kɛ ruɔ̱n walɛ kä la kɛn la kä lɛ la moc kɛ dɛɛk. Mi tëëk riɛŋ mi ci tuɔɔk kä ram mɔ kä rɔɔdɛ gɛr bi cu kɛ bɛ ram mɔ cɛ rɔɔdɛ bi lɛ min gɛr bi go̱r bä nɔ ji̱n bi rɔɔdu gaŋ kɛ jɛ. Riɛk danɛ thil mat kɛ kɛnɛ ta̱a̱ tɛ̈r in kɔn tuɔɔk kam kɔn wɛr jɛn mi li̱w kɔn kɛ jɛ tämɛ. Mi tëëk riɛk ci tuɔɔk dhɔr kɛl ba wee dhɔr mɔ la kɔn a thiec ni wä gat ŋa. Kiɛ nyaŋa kiɛ ɛ man ŋa kiɛ gua̱n ŋa mi ci riɛk kɛ jek ɔni kä guic jɛ ɛn ɣöö ji̱ dhuaar mɔ kɛn iti kɔn bi ko̱r bi ɣöö tɛr. Wuni, carɛ gua yɛn i̱ kɔn te Gambela carɛ kɛ tëk dan di yɛn tëk kɛ jɛ kiɛ ta̱a̱ dan di yɛn nhɔk kɛ jɛ. Gua ni nhɔk ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɔ jɛn duɔ̱ɔ̱p dan bia ri kulɛ bum kɛ jɛ kiɛ bia ri bia kulɛ jɔɔk jɔk kɛ jɛ mi thilɛ mi go̱o̱r ɣöö bi na cuɔ̱ŋ kɛɛl. Thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi bi na wä nhiam kɛ jɛ. Nhɔakä rɔ̱dun kä cuɔ̱ŋ ɛ kɛɛl kɛ dup tin kɔn ti dee Nuɛr dee a cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ kä Gambela. Kɛ rik ti kɔn ɛ tuɔɔk dee kɛ cu pal wee, you know. Ci naath ci kɛn dee lɛ ŋot kɛ mi cuc kɛ. Ruac ɛmɛ go̱r jɛn ɔ bɛ jɛ kui̱n nhiam dui̱ni kɔn la Nuɛri. Ɛn ɔ Gambela go̱rɛ guec mi gɔaa. Gambela go̱rɛ duɔ̱ɔ̱p, go̱rɛ luäk. Go̱rɛ luäk. Cua gui̱ni jɛn ɣöö Gambela te nɛy ti ŋuan ti kɛ rɛy ciaŋ Kuɔth kä kiɛ pal kɛ Kuoth thi̱n. Ɛnɔ. Ni tin kɔn pal kɛ Kuoth ɛ la thuɔ̱k nhɔak kɛ Kuoth, but thilɛ kɛ nhök kamnikiɛn, thilɛ kɛ mal, thilɛ kɛ mat. Gambɛl go̱o̱rɛ luäk. Ɛnɔ thiecni Kuoth Nhial kä ɣöö bɛ Gambɛl bɛ jɛ luäk kɛ ta̱a̱dan cieŋ naak kɛ jɛ, ta̱a̱dan cieŋ kua̱r kɛ jɛ, ta̱a̱dan cieŋ bööth tin la bööth luaak Kuɔth kɛ jɛ kɛ ɣöö kɛn i̱ diaal ti ci kɛ duin liŋ. Mi liŋ na ro̱diɛn dee na tekɛ mat kiɛ dee na tekɛ mal. Thilɛ do̱r mi dee marginalize kɛ gua̱th mi bɛr, do̱r mi di̱i̱t mi ce̱tkɛ Nuäär kɛ ɣöö majority kɛ Nuäär kä Gambɛlɛ. Nɛy ti ŋuan kɛ Nuäär ɛnɔ kä Gambɛlɛ. Nɛy ti ti kɛ 66% population. Bɛr ti kɛ kɛ 22%. Kualɛ guɔ̱r ma jiɛŋ kɛ 4% kiɛ 6%. Ɛnɔ a wän kä do̱r da̱ŋ dhiec ti kɔ̱kiɛn. Kɛn do̱r da̱ŋ dhiec ti te Gambɛlɛ kɛ Nuäär ŋuan thi̱n, Nuäär mi di̱i̱t mi tekɛ population mi cɛ nɔ kä dee cäŋ la jiäk ɛnɔnɔ. Ɛŋu kä yɛn pa yɛn Nuäär kɛ yɛn ni ti kɔn dee ciandun dee yɛn kulɛ go̱r nɔ ba yɛ luɔth dee yɛ luɔth di. Luth la tuɔɔk kä nɛy ti kɔn tin la kua̱r, kua̱r mi mɛt kɛn kɛ nɛɛkiɛn, cuŋ kɛn kɛɛl kɛ nɛɛkiɛn. Cäŋ a raan cɛ dee cuɔ̱ŋ nhiamdun. Di yɛn diaal, tin diaal kɔn tin cäŋ na jiäk kɛ jɛ dee yɛn kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. A nyɔk ci ɣöö bi kɔn bo̱ŋ rɛc banɛ jɛ lat i̱ kɛ ŋuan kɔn. Duŋni ɣöö ci ŋuandan ca thil lut kɛ kä kɔn. Ɛnɔ nɛy ti tɔt, do̱r mi tɔt cikɛ bɛr dee kɛ kɔn nyuɔ̱n. Ey, duŋni ɣöö ŋuandan ca thil lut kɛ kä kɔn. Duŋni ɣöö a lɔcdan a kɔc ram mi kä ruaadɛ. Ɛ cuɔ̱cɛ mɛ bɛ lɛni thuk bä cɛ bi thi̱n mɛn gua̱a̱ jɔɔr ɛn ni cuɔ̱ŋnɛ kɛɛl. Ɛn ɣöö kä cop nɔ kua̱r kɔn bä kɛ ɣöö dee kɛ tekɛ mat, dee kɛ tekɛ mal kamnikiɛn kɛ ɣöö dee kɛn kɔn kulɛ tɛk. Bia tɛm mal.